Keppninum sterkasta fatlaða mann heims hefur fest rætur meðal krafta jötna á Íslandi og reyndar víðar. Því erlendir keppendur hafa komið við sögu þau fimm ár sem að keppnin hafði farið fram þegar að keppendur hittust síðastliðið haust. Það voru sjö keppendur í flokki standandi og fimm keppendur í flokki sitjandi. Og þar voru þekkt nöfn á meðal keppenda. Davo Jaujärvi frá Finnlandi og Úlf Eriksson frá Svíþjóð sem hafa barist sigurinn í sitjandi flokkinum. Það var keppt í átta greinum í standandi flokki og sjö greinum í sitjandi flokki. Og þetta voru svona þessar hefðbundnu greinar sem að þekkjast í kraftakeppnum sem þessari. Keppni hófst í Smáralind og það Daníel Unnar Vignisson sem að ber hér dekk á hjólburum. Og hann náði öðrum besta tímanum í standandi flokki úr brautina á 7 sekundum og 49 sekundum brotum. Emil Nikolás Ólafsson frá Færeyjum fór á 9,59 sekundum. Vignir Þór Unnsteinsson fór sér hægt en fór þetta þó örugglega og á 18,26 sekundum. Kristberg Jónsson ætlaði að blanda sér í baráttuna. Og hann fór með dekkið á börunum á 8 sekundum sléttum. Hörður Arnarsson. Tvöfaldur sigurvegari í þessari keppni. Hann náði besta tímanum 6,80 sekundur og var býsna sáttur með það. Þetta er svo Sveinbjörn Óli Sveinbjörnsson. Hann fór með dekkið á 11,05 sekundum. Og ekki síður sáttur en Hörður. Og að lokum það svo Steingrímur Jón Ólafsson eða Steingrímur Jóð og hann gekk á 9,31 sekundu Hörður efstur, Daníel Unnar annar og Kristberg þriðji Það var ýmsu að snúast fyrir skipuleggjendur keppninar og eru komin í Herkulesar hald í sitjandi flokki og þetta Finninn Davo Jaujärvi Talinn Sigur Stranglegur sem fyrr hefur runnið þetta mót og átti harðri baráttu við Úlf Eriksson á undanförnum árum og Tavo hélt út í 49,17 sekundur Þetta svo Þorsteinn Sölvason Hann kefti fyrir Íslands hönd í liftingum á Olympíumóti fallaðra í Peking og reynir sig hér við Herkulesar haldinu. Og hélt út í 40,10 sekundur sem býsna góður árangur. Alexander Harðarsson mættur til leiks og gengur prýðilega. Það verðu 18,47 sekundur hjá Alexander. Það dugði honum í fjórða sæti í þessari grein. Davo átti besta tíman þegar að þarna var komið sögu. Þetta svo Egill Rafnsson. En hann náði aldrei gripi. Eða almennilegu taki. En þá var það svíin Úlf Eriksson. Skildi honum takast að bæta tíma Davo. Hann gerði það 59,52 sekundur. Hann rétti 10 sekundum lengur heldur en Davo sem að klappar fyrir honum hér. Þannig að Úlf tók forystuna. Davo í öðru sæti. En þá var það Herkulesar hald í standandi flokki. Vignir að nálgast 40 sekundur. 39,92 var tíminn sem að hann hélt úr og Guðmundur Otri stjórnaði þessu af röggsemi ásamt Magnúsi Veigar Magnússinni og Arnar Jónssinni Kristberg Jónsson hann láti mikið að sig kveða í íþróttum fallara fyrirtæks markvörður í fótbolta og gríðarsterkur eins og sjáma hér 47,61 sekunda og þá var það Daníel Unnar
Hann er búinn að bæta tíma Chris Bergs 52,66 var það hjá Daniel og hann var þá kominn í forystuna í þessari grein en Hörður ætlaði ekki að gefa neitt eftir Og nú er þetta farið að taka allverulega eins Sjáum að Hörður, hann ætlar ekki að gefast upp Leggur allt í þetta ...65,14 Og það var það besta í Herkulesarhaldi í standandi flokki Hér Alexander Harðarsson í drumbaliftu í sitjandi flokki. Hann lyfti 55 kílóum, sleppti 45 og 65, lyfti svo 75 kílóum en var að lúta í lægra haldi fyrir 85 kílóa drumbnum. Þorsteinn Harðarsson, hann sleppti fyrstu tveimur þyngdunum, lyfti svo 65, 75 og 85 kílóa drumbi en náði ekki að lyfta 95 kílóa drumbi. Tavo Jájervi, hann sleppti öllum þyngdum upp að 95 kílóa drumbnum og hann fór á loft. Og það sama gerði Úlf Eriksson, hann sleppti öllum þyngdum upp að 95 og þá þurftu þeir tveir að halda áfram, voru þeir einu sem að fóru upp fyrir 95 kílóin og nú er það 110 kílóa drumbur. Og upp fer hann. Já, Tavo. 110 kg, Tavo Jörfi. Þá var það bara spurning hvað Úlf gerir. Með sömu þyngd, 110 kg. Þetta fislétt fyrir þá kappa. Staðan eftir fyrir dag, Úlf Eriksson efstur með 9,5 stig, Tavo Jörfi með 8,5, svo Þorsteinn Sölvason í þriðja seti með 6, Alexander og Egill. Það á eftir. Þá var að drumba lyftan í standandi flokki. Og Sveinbjörn Óli. Hann lyftir hér 65 kílóa drumbi upp fyrir höfuð. En hann var svo að játa sig sigraðan fyrir 75 kílóa drumbnum. Steingrímur og Vignir tilbúin. Steingrímur lyftir 65 kg drumbnum sömuleiðis. Það gerir Emil á undan honum. Og Vignir fer upp með ekki bara 65 kg drumbin, heldur þann 75 kg einnig. En var svo að hætta í 85 kg. Kristberg. Já, fer létt með þetta og hann sleppti 65 kílóunum, lyfti svo 75 og fór í 85. Daniel Unnar. Þetta er eins og að lyfta vasklasi, þetta er svo auðvelt fyrir hann. Hann sömuleiði sleppti léttasta drumbinum. Og Hörður fór upp með 65 kílóa drumbin og Hann 75 kíló einnig, en þar varð Hörður að játa sig sigraðan því að ekki fór 85 eða 95 kíló drumburinn upp hjá honum eins og hann reyndi við. En Kristberg fer upp með 85 kíló. Og spurningin hvað Daniel Unnar gerir. Já, verður að reyna aftur. Vel kvattur áfram. Og það nægir. Daniel Unnar Vignisson lyfti 95 kg drumbnum og sigraði því í þessari grein. Og staðan eftir fyrir dag, þannig að Hörður efstur með 18,5 stig, Daniel Unnar 1,5 stig þar á eftir Kristberg með 16 stig í þriðja seti. En Íþróttafélag fatlara í Reykjavík tók í notkun
glæsilega æfingaðstöðu í mars á þessu ári og svo aðstæða hefur verið bylting fyrir íþróttafélag fallara í Reykjavík og ekki síst kraftliftingamennina sem að þar leggja stund á liftingarnar. Enda aðstæðan til fyrirmyndar. Þetta náttúrulega rosalega mikil breyting fyrir okkur að fá þessa flottu aðstöðu að það miklu meiri möguleika eins og kannski sést á æfingunum þessu þeir eru að gera hvað þeir geta gert miklu fjölbreyttar æfingar og eftir miklu fleiri vöðvagrúpur þannig að þetta engin spurning að þetta áttu að vera rosalega bylting fyrir fatla íþróttamenn ekki bara lyftingamenn heldur alla flóruna þegar aðrir þjálfarar búin að átta sig á því að þarna komin fullkomin stöð fyrir fatla til þess að styrkja einstaklingana. Þessi tæki eru hönnuð bæði fyrir fatlað og ófatlað. Það sérstætt í ákveðnum æfingatækjum þá sérstætt yfirleitt setan föst en hjá okkur í þessum nýju tækjum þá þetta að færa setuna þannig að einstaklingur sem í hjólastól hann keyrir beint undir tækið, festir sig og þarf aldrei að fara í hjólastólum. Ég vona bara sem flestir átti sig á því að þú veist að þetta lykilatriði fyrir fatlaða einstaklinga það náttúrulega að stunda einhvers konar líkamsrækt svona hvort sem lyftingar eða sund eða bocce eða bókfimi eða annað og komast í svona þreksal að það bara lífsspursmál fyrir þetta fólk upp á að geta hreyft sig og athafna sig í lífinu. Internetið að eyðileggja rosalega mikið. Ég finn fyrir að ég að fá miklu færri yngri einstaklinga inn við þau eru fast á internetinu, MSN og Facebook og allt þetta. Og ég meina ég skora á þessa krakka að koma á æfingu þó að vera ekki nema einu sinni tvisvar í viku og þá fá þið þennan anda yfir sér til þess að fara að æfa íþróttir. Keppni hélt áfram og að þessu sinni í Lindunum í Kópavogi hér Úlf Eriksson að reyna sig í crossföstu svo kallari. Og hann hélti út í 88 sekúndur rúmar Tavo Jájervi hann ætlaði sér að gera betur hann var á eftir Úlf eftir fyrir daginn og 92,42 Ja, det funkade bra de här grenarna så att nu ser jag fram emot resten av tävlingen. De här två sista är mina favoritövningar. Loading och stenarna. Så det här var bra. So you're optimistic that you can win this time? Alltid optimist. Så jag gör mitt bästa. Svona var staðan fyrir hleðslugrein og steinatök í standandi flokki. Það voru tvær síðustu greinarnar, Hörður hafði enn fórustuna en Daníel Unnar og Kristberg voru jafnir skammt á eftir. Í sitjandi flokki var Tavo búin að komast upp að hlið Úlf. Þeir voru jafnir með 23,5 stig og Þorsteinn í þriðasæti. Víkur þá sögunni að keppni við Íþróttahús fallara við Hátún og þetta hleðslugrein. Í sitjandi flokki og þarna gildir að vera snar í snúningum og hlaða hlutunum eins fljótt og mögulegt upp á vörubílinn þarna var það Úlf sem að hafði betur gegn Tavo munaði þó ekki miklu og það var hlöðslugreinin í standandi flokki Sveinbjörn náði fjórum hlutum upp á vörubílinn en varð að hætta Emil og Vignir voru rétt um eina mínútu 26-7 sekúndur að þessu Kristberg 49,33 Þetta þeir svo Daníel Vignir og Hörður efstu mennirnir fyrir tvær síðustu greinarnar og þetta hörð baráta. Þeir eru svo til jafnir. Hörður og Danielunar og Kristberg. Tjekka þessum Eitthvað hefast dómgæsluna
En þá var að komið að steinatökum sem var loka greinin. Egill sem að fer hér á stað. Þessi við varum 33 kg. Já, 33 kg heyrist í Magnús í ver. Er fyrsti steinninn? Já, þarf að setja í bremsu og ýmsar kunstir á, á stólnum. Egill reynir hvað hann mögulega getur að koma sér í stöðu til að lyfta næsta steinu. En eins og sjá maður getur það verið mjög erfitt í hjólastól. En Egill fór með tvo steina upp á rétt 44 sekundum. Alexander mættu til leiks og hann náði þremur steinum á réttum 1 mínútu og 20 sekundum. Þorsteinn reynir hér hvað hann getur, komið með þrjá steina upp og þar var þann að stoppa. Hann á góðum tíma samt sem áður. En Tafo Jarvi, hann hreinlega ætti áfram og náði öðru setinu því að Úlf Eriksson gerði betur en Tafo í þessari grein. Og þeir voru jafnir og þá þurfti líka að telja hvor hafði unnið fleiri greinar. Og spennan því mikil. Og þá eru komin í standandi flokkinn. Það eru 55 kg, þá 70 kg og 90 kg. Vel, hvað er áfram keppendur en Sveipirn réð ekki við fleiri en þrjá steina. Það var það Emil í færi skip. Emil Kás Álsson. Lendir í smá vandræðum hér með annan stein, 70 kg. Rétt að, já, ít honum upp á. Hann var að hætta þar. Þetta hann dræði sig ekki alveg sattur þið þá framistuðu. En Vignir Þórun Steinsson er komið með 70 kg steinin í hendurnar. Svona, já, já. Alveg býstna léttilegt. Bara séu að 90 kg steinin líka vinnir. Þetta er í fangin, mástu. Svona já. Og 90 kg steinin, já já. Þá er bara spurning hvort að 100 kg steinin hljóti sömu örlög og Vignir ná að lyfta honum upp. En hann ræður ekki við hann. Þannig að þrír steinar voru það hjá Vigni. Steingrímur gríðaröflugur. Það er það, gerir þetta bara hverjum degi. En þrír steinar eru það hjá Steingrími Jóð. Daníel Unnar, hann rýkur af stað. Já, menna hann einhvern hendi steininum hann hreinlega bara yfir og í aðstoðamennina. Já, 100 kg steinin er næstur og gildan kom honum upp á. Já, já, með herkjum tekst honum það. Á kveðastrákur! Það var 120 kg steinn og við sjáum það að það er náttúrulega ómögulegt að ná nokkru taki á þessum steinum. Þeir eru algjörlega rúnaðir
En upp á fara þeir allir á 42,16 sekundum sem frábært hjá Daniel Unnari. En þá Kristberg og hann ætlar sko svo sannarlega ekki að gefa eftir í baráttunni. Var í þriða sæti. Fyrir síðustu tvær greinar þar. Þá fór svo gista stað að hann þarf aðeins að kasta mæðinni að er hann ræðst á 100 kg steininn. Það var bara 120 kg eftir, vel kvattur áfram. Það gekk ekki, þá fóru fjórir steinar upp. En Kristberg var sáttur. Þetta 100 kg fokkinn stein! Það nokkuð ljótt að tveggja ekki steinar fokkur. Hörður. Ætlaði heldur ekki að gefa eftir í baráttunni við Daniel Unnar. Og sjáum hraðan á Hörði, hann er fíknarlega ákveðinn. Fer þetta langt á skapinu og viljanum. En einhver líkar hann hafi eitthvað meitt sig. Neitar þó að gefast upp. En gerir það að lokum og Daníel Unnar fór því með Sigur á hólmi í þessari grein en Hörður fór þó með Sigur á hólmi í keppninni í standandi flokki. Þeir voru jafnir Úlf Eriksson og Tabo Já Jervi. Ingólfur, Sigur. Í annað ári í röð og í þriðja sinn í held. Yeah! Þar heyrðum við það. Hann er með söguna alveg á hreinu, Hörður Arnarsson, sigurvegari í standandi flokki. Hörður hefur verið kosin dramadrottning mótsins. Takk, takk. Annað árið í röð og þriðja sinn alls sem að hann fer með sigur á hólmi. Þessari keppni. Fikna góður kraftakall. Þetta eitthvað glæsilegu sími, maður. Mér varst mjög erfitt að vinna þessa keppni. Ég þakka bara innlega öllum bara sem keftu við mig og allt. Þetta var alveg glæsilegt mót. Ég var bara búinn að æfa fyrir hjólbrugunguna. Hérna lokkinu röfið og steinatökin. Þannig ég kom sá og sigraði. Það sem ég ætla að gera, sko. Ég var í síðasta sæti þegar ég byrjaði í dag, þannig að ég bætti mig þrjú sæti, þannig að það var ágætt. Þeir voru alveg hýðjafnir, Tavo og Úlf, og þegar að reikna var saman að þá höfðu báður unnið fjórar greinar sem þýtti einfaldlega að þeir deildu sýrinum. Báðir vel að því komnir, enda miklir jötnar, báðir tveir. Það var svo annorlunda grei að göra. Jag trodde det skulle bli ganska jämnt, men det är kanske inte så här jämnt. Nej, jag blev också förvånad, men att det ens kan bli så här jämnt, det var förvånande. Men det var roligt att det gick som det gick. Det är bara en så i bjöst det är det. Helt ju inte ná steinunum, har vi så den. Har jag gick inte skit i. Jag bara hade det. Kan bara ens bättre form i nästa år. Og það er spurning hvort að Þorsteinn standi við stóru orðin en keppnin fer fram fyrstu helginni í október á þessu ári. Já, endilega bara koma hérna upp í Íþróttahús og kynna sér það sem eru í boði. Það er ekki bara liftingar, það er margt annað. Boccia, bokfimi, frjálsar íþróttir, bara hvað sem er. Endilega mæta, bordtennis meira síðan. Endilega bara mæta á svæðið og kynna sér hvað er í boði. Því að sko, þetta er opið fyrir alla, alla þeir sem eru eitthvað fatlaðir. Við erum reyndar öll aðeins höllu sko en kannski mismunandi mikið en endilega bara koma og kynna sér aðstöðuna og það er það sem við viljum.